Dzień dobry, z tej strony Multi-Gameplay Guy, znany również jako AntecPlayGames2001.pl i dzisiaj będziemy otwierać paczkę z Amazonu. Ciekawe, co tam się znajduje. Jak można zobaczyć, jest to zestaw pierścieni gimnastycznych, żeby się powiesić. Ale nie w ten sposób, co myślicie, wariaty. Teraz okejkę daję i jesteście w ciemności. W tyle leci Lady Gaga. Królowa popu. Lubię Lady Gaga. Fajna jest. Teraz otwieram drugą pieczęć zamknięcia paczki. Właśnie skończyłem to robić. Żartowałem. Dalej to robię. Okej, już mi się udało. Już mi się udało. Tak się prezentuje owy pierścień. Już go wyjmę. Już go wyjmę. Nagrywam to po fakcie, tak naprawdę. Taka iluzja. To jest... Nie wiem, co to jest. Dla zabawy dodali. A to jest ten trójkąt. Kurwa, nie trójkąt. A tak to się wszystko prezentuje razem. O. Pozdrawiam i polecam. Jakub Huptyś.